Don, sorry. Sorry, Jud, Ma'am Idon, Ma'am Lorna, nakakaon na Jud me. Dinood Jud lang kayo sa Ma'am Idon, Ma'am Lorna, alam mo Jud ay kaayo. Duha siya ka-crust. Ikaw. Tagbaw. Hi guys, I'm so excited to eat inside the Hungry Crust. Let's go! So ayan, nandito tayo ngayon sa Hungry Crust. It's my first time to eat. So nindot sa inyo mas na, nindot na dito. Hala, palami. Sorry, Jud, Ma'am Idon, Ma'am Sorry, Jud, Ma'am Idon, Ma'am Lorna. Maudyo di among nakaon ro. Lala, palami. Ma'am Idon, dara Jud imong Iwa lagi pala laway-laway. Thank you, te. Lala, palami. Mama, Happy birthday. Mambeya. Oh, dara. Kalami. Wala, kamuray zaman eh. Kalami ba, Ali? Uy. Nagbaylo mo, Sabi ka sir. dapo. Gago. Don, sorry. Sorry, Jud, Ma'am Idon, Ma'am Lorna, nakakaon na Jud me. Dinood Jud lang kayo sa Ma'am Idon, Ma'am Lorna, alam mo Jud ay kaayo. Duha siya ka-crust. Ikaw. Tagbaw. Padaman pa natin sobrang na. Mabusog na ka. Ano?